Ove Mahhov, arst ja psühhiaater. Ma küsin seda nüüd oma lähedaste, oma töökaaslaste, oma pere nimel. Pealt vaadates, kas ma olen terve inimene? Psühhiaatri töö omapära on see, et me saame diagnoosida inimesi siis, kui nad oma raskustest räägivad. Seda ma praegu teha ei taha. Nii et mul pole aimugi. Aga põhimõtteliselt, kui sa lähed, no ma tean, et osad arstid, eks ole, osade diagnooside puhul ongi see võimalik, et sa vaatad näkku, insult, eks ole, või kuulad keegi järjekorras 2 inimest taga köhib, veel ei ole kopsus, veel on bronhis, aga vist on teel kopsus, no midagi sellist või kas on kinnine või lahtine. On sul midagi sellist, et sa kõnnid poes ringi ja juhuslikult vaatad, see inimene väriseb, tal tõenäoliselt on see. Või sellel inimesel on selline naeratus, või ta kuidagi silmad vilavad, et tal vist on see. Ja, kui ma kuulen, et keegi räägib telefonis, ütleb, et enam ei jaksa midagi teha ja ükski asi enam ei tõmba ja ei jaksa voodist üles tõusta, siis see käib selline mõte peast läbi küll, et äkki peaks pöörduma, otsima abi kuskilt. Aga diagnoosida niimoodi on raske, sest sa ei saa täis infot. See on neid variante, mis erinevate kaebuste puhul põhjuseks võivad olla, on 100 erinevat. Ja meil sellepärast vastuvõtt ongi tund aega, et kaevaks hästi palju. Et mingid mõtteid tekib, muidugi kui inimesed räägivad erinevatest asjadest, aga päris diagnoosi panna niimoodi on raske. Ühesõnaga, kahtlused võivad tekkida, aga jah, et see on kindel, kindlasti see tõbi, sellist varianti psühhiaatritel ei ole. No, kui meil on väga palju infot inimese kohta, meil võib tekkida mingi hüpotees, et suure tõenäosusega seal võib midagi taga olla, midagi kindlat. Samas, kui me ei saa olla kindlad, et meil on kogu info, siis pigem mitte välja öelda selliseid asju. Ühesõnaga, tänaval kõndides te vaata diagnoos, see on terve, diagnoos. Ei, õnneks mitte. Räägime sellisest asjast nagu kehv iseloom. On selline asi üldse olemas? Mul on kuidagi jäänud mulje, et moodsal ajal on kuidagi selline suhtumine, et okei, et inimene on järsk ja ta on terav ja ta ütleb teistele inimestele halvasti, eks ole, ja võib-olla ta ise, eks ole, endale seatud tingimused või reeglid on nagu natukene leebemad, et jääb hiljaks ja teeb kehva tööd, aga teistelt nõuab kõvasti ja kelle kohta klassikaliselt öeldakse, et tal on kehv iseloom. Et äkki ta lihtsalt ei ole diagnoosil järel käinud, et võib-olla tal on mingisugune peenikene udupeene akronüümiga diagnoos, eks ole, ja see kõik on lihtsalt haigus. Jah, kehvasid iseloomuomadusi diagnoosiks tembeldama üldiselt kipuvad mitte arstid, vaid üldiselt ikkagi inimesed, kellel ei ole võib-olla kokkupuuteid diagnoosidega väga palju. Et keegi näiteks suhtes olles kaaslane ütleb pahasti ja järelikult on nartsissist või siis, et näiteks, et keegi on tõesti otsekohene, siis tõesti tal oleks rohtu vaja. Et seda jah, kipuvad tegema inimesed, kes siis nagu märkavad mingit joont, ta tahaks silti panna, aga tegelikult on küll kehv iseloom olemas. Et psühhiaatris diagnoosid, eks ole. Diagnoos ei ole psühhiaatris mingisugune täiesti absoluutne seisund, et nüüd on see haigus, sellel inimesel on see haigus, vaid see ja sellel inimesel ei ole, vaid psühhiaatris diagnoos on niimoodi, et mingi komplekt omadusi, millele on siis mingisugune tugi olemas, mis häirib inimese elu väga oluliselt ja kuna selleks, et meil on vaja kuidagi seda tuge korraldada, meil on vaja silti. Ja see silt ongi diagnoos. Ja see tähendab seda, et meil ei ole mustvalgeid asju on psühhiaatris väga palju ja samamoodi ka nende akronüümidega ja ATH. Mustvalgeid asju on väga vähe, et samamoodi ka nende akronüümidega. Et näiteks tähelepanu hajumist, unustamist, impulsiivsust, otsekohesust päris palju inimestel igapäevaselt esineb. Normaalne, et inimestel seda on. Mõnel esineb seda rohkem, mõnel esineb seda veel rohkem ja mõnel esineb seda nii palju, et ta ei suuda ennast üldse nii palju kontrollida, näiteks, et ühegi töökoha peal pidama jääda. Ja unustab kõik kokkusaamised ära, niimoodi, et ta ei suuda oma põhikooli ära lõpetada. Seal siis ikkagi on juba mingi diagnoos taga, eks ole? Jah, diagnoosi piir on pandud sinna, kust inimesel tekivad mingi komplekti omaduste tõttu väga olulised eluraskused. Nemad kannatavad väga palju, teised kannatavad ja see ei ole mitte ainult nagu inimese mõttes kannatus, vaid see on nagu näha, et neil on rohkem näiteks õnnetusi, nad elavad vähem, neil on siis tervis kehvem, sõltuvust rohkem, sotsiaalmajanduslik seis kehvem ja sinna piiri peale, kus need raskused siis nagu mõõdetavad raskused tekivad, on pandud diagnoosi piir. Ehk siis jah, vabalt saab olla impulsiivne ja otsekohene niimoodi, et lihtsalt oledki impulsiivne ja otsekohene, nii et seal ei ole mingisugust diagnoosi. Aga me siis ikkagi praegu kuidagi nagu natukene neid tavapäraseid käitumisi
võimendame üle või sa tõid selle sama paari suhte, et partner ütleb halvasti. No taevas alastad, tooge mulle palun nüüd see rohkem kui 2 päeva suhtes olnud inimesed, kes ei ole siis teineteisele kehvasti öelnud või kus ei ole ühtegi konflikti olnud, kus ei ole olnud ühtegi tüli. See kuulub ju tegelikult elu juurde, eks ole, et sul on üks arvamus, mul on teine arvamus. Konfliktid muidugi, jah. Ja see ei ole see, sa tõid näiteks, et ütles mulle halvasti, järelikult on ta nartsissist, eks ole. Et me natukene reageerime või oleme õppinud moodsal ajal reageerima täiesti tavalistele asjadele pisut üle. Jah, pannakse mingisuguseid silte mingisuguse ühekordse käitumise põhjal. On nartsissist, hästi palju on näiteks, inimene paneb näiteks pastakaid ilusti järjekorda, sul on obsessiiv-kompulsiivne häire. Et selliseid nagu haiguse või mingi seisundi silte pannakse mingisuguse ühekordse käitumise või juhtumi põhjal, et seda kipuvad inimesed tegema, jah. Ma olen täiesti närvi, kui ma lähen külla, ma näen, et seal on ened on pandud niimoodi, et need numbrid ei suurene mitte vasakult paremale, vaid paremalt vasakule. Peame su vastuvõtule tulema. Kui sind oluliselt ei häiri, siis mitte. Ma ikka nagu sekundiks võitlen sooviga minna ja teha korda. No see üksik juhtum selline ei lähe nagu mingisuguse, ei anna mingi häirediagnoosi välja. Kui näiteks sul oleks see, et sa ei saa kodust välja minna, sellepärast, et sa iga päev pead oma ened siis nagu ümber sättima ja üle vaatama ja see võtab su elust nagu aega ja tunde ja hilined kohtadesse, sellepärast, et sa pead seda tegema, võt siis võib-olla oleks mõistlik abi otsida. Aga kui see sekundiks häirib see mõte, siis ei. Okei. Räägime üle diagnoosimistest. Viimasel ajal on seda ATH-d, see on siis aktiivsus- ja tähelepanu häire, eks ole, sellest räägitakse hästi palju nii inimesed omavahel kui ka meedias ja mul on kuidagi jäänud mulje, et kohati seda diagnoosi otsitakse kohe. Ma olen ise olnud situatsiooni juures, kus siis nagu enda lauda istumist siis pereema siis teatas selge rahululega, et me saime nüüd siis selle ATH kätte, et minul on ja mehel on ja vanemal tütrel on, noorema tütrega veel tegeleme, eks ole. Et see on nagu, kas seda varem ei olnud või seda diagnoositakse praegu üle või see on selline mingis mõttes mugavusdiagnoos või seda tõepoolest mingil põhjusel ongi praegu palju? Siin on miljon küsimust, hakka otsast rääkima. Okei, esiteks, üks asi on tõesti on nagu seda komplekti omadusi, millele me oleme pannud siis ATH sildi. Seda tõesti on päris palju. Kas seda on kogu aeg palju olnud? Arvatakse, et jaa. Et praegu hinnatakse umbes 8%. 80? Mitte, ei, 8. 8? Ma kuulsin, ma juba mõtlesin, et korras. Ma lasen kohe retsepti välja kirjutada. Õnneks mitte, jah. Hinnatakse, et umbes, seal on 5-10%, umbes 8%. Mõelda, et see on siis 1/10 inimesest, enam-vähem sama palju kui vasakukäelisust. Et tegelikult üks asi, et ongi päris palju. Teiseks see, et mina saan rääkida oma kogemusest, eks ole, ja siis ma saan rääkida sellest, et mis siis nagu teadusandmed, ehk siis kui uurida hästi suuri inimgruppe, et mis need omadused on ja mis need siis inimesega teevad, et mis siis need näitavad. Teadusandmed ütlevad, et tõesti on olemas mingi selline komplekt omadusi ja kui inimesel see komplekt omadusi on ja on kaardistatud, et need ta elu väga oluliselt häirivad, siis tal tõesti on vähem eluaastaid, näiteks suurem risk õnnetustesse sattuda, suurem sõltuvusrisk, suurem depressioonirisk, suurem ärevusrisk. Kui inimesel on selline, nii-öelda kõik need ATH linnukesed on tõmmatud ja on siis ära kinnitatud, tõestatud, et need väga oluliselt häirivad elu. Et sellel on nagu väga raske vastu vaielda. Et kui tõesti suurtel inimgruppidel on sellised andmed leitud, et see komplekt on olemas ja päris mõjuga. Ja miks seda siis praegu diagnoositakse, on nii palju, diagnoosida on mõtet ju asju siis, kui mingisugune tugi või abi on. Ja meil on keskendumist toetavad ravimid, mis tõttu siis, kuna on võimalik siis ka abistada, siis ka diagnoositakse. Aga ma olen nõus, et probleeme, põhjuseid, miks inimesel võib olla raske keskenduda, miks tal tähelepanu hajub, võib olla väga palju muid, mitte see komplekt kaasasündinud ja mõningase keskkonnamõjuga omadusi. Ja mõnikord on tõesti inimesi, kellel on raskused teistel põhjustel, aga kuna neil on ka mõningal määral tähelepanu hajumist, siis nad näevad lahendust selles diagnoosis. Aga mitte kõik.
mõned inimesed, kes ikkagi lõpuks selle diagnoosi saavad ja siis ravi saavad ikkagi mingitele väga tõsistele probleemidele lahenduse oma elus, et varieerub. See 8% populatsioonist on olnud siis kogu aeg praeguste teadmistele järgi? No kunagi seda ei mõõdetud, eks ole. Et kunagi mõõdeti sellist püsimatut käitumist eelkõige ja seda nähti siis väikeste poiste peal eelkõige, et inimesed, kellel seda tähelepanu hajumist rohkem oli, mitte sellist nihelemist, võib-olla jäid tähelepanuta, sest seda ei ole nii hea märgata. Kas seal teisest küljest võis olla jälle see, et väike poiss niheleb, kus ta niheleb, tunnis niheleb, eks ole. Jah, et vanasti oli nagu selles mõttes tunnis oli nagu kord oli natukene rohkem majas, jälle kord majas, keeruline joonlauaga mõõta, eks ole, täpselt samamoodi nagu sa ütlesid diagnoosi puhul, et ei ole nagu palavikku mõõdad, paned kraadiklaasi alla 37,4, selge pilt, eks ole. Aga et tunnis ikkagi nagu oli sellist omavahel jutustamist, vähem oli õpetajale vahele segamist, vähem oli rohkem vaikust, et talle need raamid nagu mingis mõttes rohkem sobisid, et ta küll niheles, aga raamid olid rohkem paigas ja ta suutis ka siis kuidagi nagu siis nendes raamides paremini töötada. Jah, ma olen selles osas nõus, et ega tähelepanu, ükskõik kas sul siis on see komplektomadusi või mitte, ei mõjuta ju ainult see, et missugune sa sündised oled. Tähelepanu mõjutab see, et kui palju on neid asju, mis su tähelepanu kõrvale viivad, missugused on kokkulepped, missugused on raamid, missugust tuge koolis saad, kas on parasjagu mingi ekraan, kas oled istunud näiteks mobiilis ja vaadanud 3-sekundilisi videoiseid eelmine päev 6 tundi. Et neid asju, mis mõjutavad tähelepanu, on väga palju ja tõesti tänapäeval on ka asju, mis teevad inimesel, kellel juba on see komplektomadusi ikkagi tähelepanu hoidmise palju raskemaks kui kunagi varem. Eelmine päev 6 tundi pärast õhtusööki. Jah, just öösel näiteks, eks ole. See on paraku jah. Kui palju sellisest ATH-dest ja teistest sellistest akronüümidest on saanud selline päästerõnga diagnoos, et kuidas ma nüüd ütlen, et vabaneda vastutusest, kas vabaneda enda käitumises mingisugustest vastutusest või lapsevanemana. Ma ei taha lapsega konflikti minna, et teda sundida pingutama. Ja laps tõenäoliselt ei taha pingutada. Võib-olla ta ei ole pidanud seda varem tegema enne kui, ma ei tea, 5. klassis. Eks ole, loomulikult ta ei oskagi seda teha. Ja siis on mul nagu mugavam minna ja saada see kuidagi see diagnoos kätte, et tal on nüüd see või teine asi ja mis ma teha saan? Ongi selline. Siin ma võin jälle rääkida oma kogemustest, et mina oma vastuvõtul näen pigem sellises olukorras lapsi ja lapsevanemaid, keda võib-olla on selle nii-öelda karmide piiride ja range hääle ja nõudmistega ikkagi motiveerida üritatud aastaid ja aastaid. Ja kes võib-olla mingi aeg on tulnud toime, aga siis näiteks sattunud olukorda, kus nad siis lõiguvad ennast ja ei taha elada, sellepärast, et toimetulek sellises režiimis, kui on nii raske, on ikkagi väga kurnav. Et pigem arvan, et kui inimesel on selline komplektomadusi, siis ainult sellise range režiimiga ja öelda, et nüüd teed, võib teha kohati rohkem kurja kui head. Et väga oluline on muidugi tõesti kokkulepped, korrapärane režiim, ette ennustatav, selline ülesanded, millest on lihtne aru saada, kokkulepitud kohustused, aga kui see on ilma toeta ainult nõudmine, siis see võib teha kurja. Me korraks selle klassis nihelemise juures juba rääkisime, aga ma küsin nüüd üle, kas lapsel on parem kasvada, kui vanem on seadnud talle teatud piirid? Teatud piirid on äärmiselt olulised nagu tervisliku kasvamise ja hea vaimse tervise juures. Kas või selleks, et proovida vahepeal neid piiri ületada ja vaadata, mis saab. Ma just kuulsin ühelt mu perega lähedalt seotud õpetajannalt, et miks koolis nõutakse vahetusjalanõusid. Sa tead, miks? Ma võin pakkuda, et äkki pori vähem. Tegelikult selleks, et lapsed saaksid seda reeglit rikkuda ja õpetajad saaksid neile märkusi teha ja kõik on rahul. Kas siis on kõik rahul? No vähemalt selles küsimus, et ta saab millegigi vastu protesteerida. Okei, et midagi turvalist, mille vastu protesteerida, eks ole, mis tegelikult on väga väheste tagajärgedega. Inimene tunneb ennast teatud eas, eks ole, ikka tahab protesteerida ja tunned ennast hästi, eks ole, et sain teha väikese revolutsiooni, eks ole, ja nad siis võib-olla teised tunnevad ennast hästi, et me siin kasvatame. Kuule, ütle mulle, palun, kui palju jõuab sinu kabinetti inimesi, kellest sa kuulad tema muresid, sa lähed, eks ole,
tund aega vestled temaga ja mida rohkem sa vestled, seda rohkem sa saad aru, et tal tegelikult on lihtsalt igav, tal on liiga hea elu olnud siiamaani ja see on siis nagu kuidagi tiplenud sellega, et igat katsumust, igat pingutust, igat tagasilööki, mis on tegelikult elus ju absoluutselt normaalsed nähtused, et seda siis kuidagi nagu võetakse, noh, see murrab maha, eks ole, et noh, nüüd läks ikka hullumajaks. Ma rääkisin kunagi 10-15 aastat tagasi jõulujutt Jaan Einasto ja Toomas Pauliga. Ja siis rääkisime taevast ja põrgust ja ma küsisin Toomas Pauli käest, kas põrgu on olemas. Ja Toomas Paul vastas, et põrgu olemasolus võib kahelda ainult väga noor ja väga õnnelik inimene. Kes ei ole kogenud. Kes ei ole kogenud. No hiljemalt teismeas ikka tekivad ju probleemid. Iseendaga suheldes teistega saad endale sümpaatsed inimesed korvi ja nii edasi. Ühesõnaga, kas meie liiga hea elu on meid natukene ära rikkunud? Üldiselt ühiskonna tasemel või mis mina kabinetis näen või mis? No mis sina kabinetis näed, et sa, no tulebki inimene, sa saad aru, et noh, kuule, come on, sul on liiga hea elu, sul on elu esimene mure, sa tuleb minu juurde. Nojah, minu juurde ei sattu tavaliselt inimesi, kellel on elu esimene mure, aga minu juurde satub inimesi, kellel võib-olla üles kasvades ei olnud sellist tunnet, et isegi kui on raske, siis võiks saada hakkama. Et satub inimesi, kes on kasvanud üles keskkonnas, kus nad ongi üksi jäetud, nende ema või isa või sugulane ei ole neile siis nagu mudeldanud, et mis siis teha, kui mingit sorti eluraskus on, kuidas siis nagu emotsioonidega toime tulla, ei ole võib-olla pakkunud siis nagu inimlikku tuge, vaid on laps jäetud üksinda ja kes ei olegi võib-olla õppinud seda, et kuidas siis keskmine inimene peaks tulema raskes olukorras, raskete emotsioonidega toime. Ja hea elu või hobide osas ma näen seda, et mõnikord, et inimesed on ilma eesmärgi ja ilma kogukonna tundeta. Et see, et meil on toit laual ja siis nagu toas soe. Internet. Ja internet ka, väga oluline. Et inimaju tegelikult ei ole ehitatud olemaks õnnelik sellises olukorras. Inimese aju on ehitatud olema õnnelik olukorras, kus tal on tunne, et ta kuulub kuhugi, et tal on mingit sorti eesmärk, et temast on kasu, et ta on võimeline midagi saavutama ja tal on ka sellist saavutustunnet ja seda ei teki näiteks siis, kui inimene siis vaatab siis TikToki videosid 7-8 tundi päevas pärast kooli. Et seda näen ka. Ma panen nüüd eriti libeda jää alla. No nii. Siin nüüd ise vaatad, kas astud selle peale või astu. Palju sa näed seda, et vanemad just nimelt sellest soovist mitte minna oma lapsega konflikti, tegelikult teevad neile meeletu karuteene. Toon ühe ainsa näite, üks mu tuttav, kes on ise ikka, ma arvan, kui tal oleks vapikiri, siis vapikiri oleks nui 4. Nui 4, jah. Ja kes ikkagi on harjunud kõik need asjad ära tegema hindel A. Käis oma esimese klassi lapsevanemate koosolekul esimest korda ütles ja kirjutas, et sa kujutad ette, tõusis püsti ühe lapse siis ema või isa, ta ma ei mäleta kumb lapsevanem ja ütles, et õpetajale, et ärge minu lapse käest nii palju nõudke, ta ei ole harjunud pingutama. Okay. Ühesõnaga, palju teevad lapsevanemad sooviga mitte minna lastega konflikti, mitte neilt nõuda, mitte seada neid piire, eks ole. Palju nad teevad neile lastele karuteenet ja palju need on juba jõudnud sinu vaate välja? Jah, no esiteks kõik, kes jõuavad minu juurde, kõik lapsevanemad tegelikult annavad endast parima, mis nad oskavad. Et nad kõik tulevad sooviga oma lastele head teha, need on enda parimatest oskustest, võimalustest, enda kasvatustest lähtuvalt, siis nagu annavad endast kõik, mitte keegi ei tee midagi, ei jäta vajaka midagi meelega. Teine asi, tõesti, mõnikord ma näen, kuidas mingite asjade koha pealt on keeruline panna piire. Näiteks hästi valus teema tänapäeval on see nutiaeg öösel. Et on olukordi, kus lapsel on koolis raske, sellepärast, et ta öösel ei saa magada ja ta öösel ei saa magada, sellepärast, et ta on öösel telefonis ja öösel ta on telefonis, sellepärast, et tal on internet sees öösel ja telefon on tal toas. Et see on koht, kus siis mõnel lapsevanemal on väga-väga keeruline, sõltuvalt sellest, kui palju tal endal ressurssi, võimekust, enesekehtestusoskusi, kõiki neid vanemlikke oskusi, mis ei tule automaatselt, on võib-olla väga keeruline siis näiteks jõuda kokkuleppele või korraldada kodune elu niimoodi, et seda öösel ei toimuks. Ja samas see on oluline, sest laps ei saa magada.
jah, ja siis seesama lapsevanem võib minna klassijuhataja juurde ja küsida, et miks teil koolis ei korjata tundide ajaks telefon ära. Seda ma ei tea, kas see sama lapsevanem läheb või ei lähe. No ma olen kuulnud, et on selliseid juhtumeid jah, kus lapsevanemad, kellel on kodus nagu enda kehtestamisega probleeme või kes ei taha olla, kes tahavad olla hea politseinik, siis paluvad, et kool võtaks siis selle halva politseiniku rolli, et tehke siis teie need piirid klassijuhatajale. Ära kirjuta, et see on suveks soovituslik valik kirjandust, eks ole, mis tuleb sügiseks läbi lugeda. Kirjuta, et see on kohustuslik, et siis on mul lapsele nagu parem öelda, et loe need 5 raamatut läbi, need ei ole kokku 100 lehekülgegi. Jah, et keeruline. Ma patrasin nii pikalt ja siis ütled selle peale jah, keeruline. ma olen nõus, et piire panna on keeruline ja see ei ole ju lapsevanemluse oskust, ei ole ju midagi, mis meil sünniga kaasa tulevad. Ja inimesed on ka ise kasvatatud erinevalt, on erinevad oskused, mis nad on vajanud ja selge on see, et nad teevad oma lapse heaks parima. Ja selge on ka see, et mõnikord annab ka midagi teistmoodi, mingisuguseid oskusi juurde õppida, näiteks tõesti enesekestestamist harjutada öösel telefoni ärapanemisega, seda lapse frustratsiooni taluvust näiteks harjutada, et saabki vihaseks, kui ma öösel telefoni ära panen, midagi ei ole teha. Ja muide, viha on täiesti normaalne reaktsioon asjadele. Ja. Täpselt samamoodi, et mingi hetk on sul mingitest asjadest totaalselt kõrini. Ma tean juhtumit, kus läksidki vanemad ja vist vanavanema sellisel mahitusel läksid ka siis, ma eeldan, psühholoogi juurde, lasteaiaealise lapsega. Lasteaiaealise lapsega psühholoogi juurde, et kodus ei kuula sõna, oli probleem. Ja siis lasteaiaealine laps seletas siis psühholoogile nagu väike vanainimene teisele väikesele vanainimesele. No vaata, ma käin päeva ajal, eks ole, lasteaias. Nii. Siis on mul teisipäeviti ja neljapäeviti on mul see tantsutrenn, kolmapäeviti on mul, eks ole, see laulutrenn, eks ole, ja siis on mul see ujumise pärk, eks ole, on reede hommikuti ja pühapäeva hommikuti. Ja kui ma jõuan õhtul koju, ma ei jaksa enam sõna kuulata, ma tahaks ka nagu natukene inimese moodi olla. Jah, paraku ka seda on, et mõnel lapsel tõesti on koormus üle võimete, siis ta ei jaksa mingi hetk enam. Praegu on hästi palju räägitakse erinevatest kiusamistest. Ja ma olen aru saanud, et kohati on juba probleem sellest, et kui brigadir nõuab töökohustuste korrektset täitmist, sein peab saama sirgu. Ta ei saa olla viltu, eks ole, maja kukub kokku. Et siis on seda juba mingites võimalustes või mingites olukordades võimalik tõlgendada või vähemalt tõlgendatakse töökiusuna, et mis mõttes ma tegin ju valmis, mis sul ei kõlba siis või. Et ma pean nüüd siis ümber tegema, et see on nüüd, kui su vigadele juhitakse tähelepanu, et see on juba töökius. Kui suur see probleem on, meil need on üksikud sellised utreeritud näited? Jah, et ma olen nõus sellega, et puudulikule tööle tähelepanu juhtimine ei tohiks olla töökius. Samas on ka selliseid näiteid, kus tänapäeval täiskasvanud inimene töökohas, isegi kui tal on ülemus, tegelikult see võiks olla suhteliselt võrdväärne täiskasvanud inimeste vaheline suhe, eks ole, et selline elementaarne lugupidamine ja aktsepteerimine teise siis nagu võrdväärse siis nagu tööpartnerina, et selline tagasiside võiks olla ikkagi minu meelest võiks olla lugupidav ja elementaarne. Et seda seina asja on võimalik öelda ka üsna inetusti ja üleolevalt. Aga nõus, et võiks olla sirge sein. Ja see ei ole, kui sa juhid tähelepanu, et kui sein sai viltu, tõmba nüüd maha, ehita uus. See ei ole töökius. Kui seda viisakalt öelda, siis minu meelest mitte. Ma arvan, see oli Linnar Priimägi, kes äkki oma dokfilmis ta lavastas tudengitega mingisugust seeni. Ja kas oli selle seeniga seoses või oli mingi muu asjaga seoses, igatahes ütles, et aga karjumine on kõige kiirem viis jõuda tulemuseni. Kui see nii oleks, siis minu vastuvõtule kedagi väga ei jõuaks. Jah, ja me suhtleksime praegu 20-meetriselt distantsilt sellepärast, et mina karjuks teile küsimusi. Ma ei tea, mina näen, et paljud inimesed, kes vastuvõtule jõuavad, on ikkagi nende peal on seda proovitud ja see ei ole toiminud. Et toimivad ikkagi, kui tahta jõuda püsiva tulemuseni, siis toimivad paremini ikkagi mingid muud meetodid. See on täiesti okei, et inimesel on aeg-ajalt paha tuju. Loomulikult, jah. Ja paha tuju korral ei pea alati tabletti võtma. Ei pea võtma. Aga kui võtta, siis millist? See on jah, mõtle, kui hea oleks, kui selline tablett oleks, mis teeks kõik korda kohe. Suremise vastast tablett ja hea tuju tabletti võtaks nagu niimoodi hops. Perfektne oleks, jah.
sellist tabletti kohe kirjutaks hea meelega, kui kõrvaltoimeid ka ei oleks. Muide, kui sa psühhiaatriat õppisid, ma küsin kõigepealt selle ära. Sa rääkisid, ma olen kuulnud seda legendi, et kui mees läheb õppima psühholoogiat või hoidku juba psühhiaatriat, siis tema peamine mure on saada teada, mis tal viga on. Sina läksid psühhiaatriat õppima, ma loodan, muudest huvidest. Ma lõpetasin seda 6-aastast arstiteaduskonda ja siis ma mõtlesin, et kõik erialad on huvitavad, et mida ma siis teha tahaksin. Ja siis ma vaatasin, et psühhiaatrias on vähe liinitööd, ehk siis kõik inimesed on erinevad. Mul on palju aega ühe patsiendi jaoks. Mul ei ole niimoodi, et ma pean tunni aja jooksul vastu võtma 4-5 patsienti, iga ühe muredesse on aega süveneda 10-15 minutit maksimum. Et ma saan nagu natukene süveneda sellesse, mis inimesel on. Et töövariandid on paindlikud, võid teha osakonnas tööd, võid teha kabinetis tööd. Töövalikud ka on, et psühhiaatri on ikka tihtipeale tööd leiab ja huvitav ka, et need olid need, mis ma mõtlesin. Et kui sa õppisid nüüd siis juba konkreetselt psühhiaatrilisi haigusi, siis paljud sa nagu endale ära diagnoosisid, et issand, mul on ka ju see sümptom, nii korras, praegu oleks pulss läks 123 peale, nagu oleks selg ees Stefandis tõusust üles jooksnud. Ja sellega on see huvitav või kurb asi, et tegelikult arstide seas meelelulangust ja depressiooni ja tegelikult suitsiidiriski on oluliselt rohkem kui keskmiselt rahvastiku seas. Millest see tuleb? Töö eripäradest. Ikkagi kannatavad inimesed igapäevaselt töökoormus. Ta on emotsionaalselt kurnav töö ikkagi ja tihtipeale on seal sees, eriala sees ise ka stigmatiseeritud abi otsimine, psühhiaatrilise abi otsimine mõnikord. Et ise oled arste tulnud nüüd või läheb psühhiaatri juurde? Jah. Et ikkagi kolleegi tuttavad, mis siis, et kui keegi tööl saab teada näiteks. Et seda ka on ja siis inimene ei otsi abi ja võib asi lõppeda kurvalt. Et arstidel endal on psühhiaatrilise haiguse ikka on. Ega ju ka inimesed. Aga ühesõnaga, ise nagu nii-öelda haigusi õppides sul seda muret ei olnud, et sa suutsid ennast ikkagi nagu kõrvale tõsta, et sa igat sümptomit ei hakanud kohe enda peal mõõtmad. Õnneks mitte igat sümptomit. Tõesti, jah, seda on nende nagu igasuguste valude ja sügelemistega lihtsam teha, et enda peal, et loed sügelistest ja mõtled, et... Ja juba sa kratsid. Ja psühhiaatriliste asjadega õnneks kõikide asjade puhul. Eks ikka loed ja mõtled, et see kõlab tuttavalt kas kellegi tuttavu puhul või oled kuskilt kuulnud, aga mitte sellisel kujul päris, jah. Sa rääkisid patsiendile kaasaelamisest. Yeah. Palju sina seda tööd niimoodi koju võtad, et issand, täna käis selline patsient, ma isegi ei tea, võib-olla ma peaksin sellest jutust, mis ta rääkis, politseisse teatuma vähemalt osaliselt. Kuidas ma teda aitan, tal on lihtsalt selline elulugu, et seda ei ole võimalik raamatust lugeda ega filmist vaadata, et näed, elu teeb ära. Väga paljudel patsientidel, inimestel, kes psühhiaatrite juurde satuvad, ongi väga keeruline elulugu, mida tõesti raamatust ka oleks raske lugeda. Et see on nagu pigem tavapärane. Politseile teatamise osas meil on õnneks nagu seadus andnud üsna kindlad piirid. Laste puhul on need mõnevõrra karmimad, et hädas oleva lapse puhul siis teavitamiskohustus. Aga see on ikkagi ju vajalik, aga ma kujutan ette üpris ebameeldiv kohustuseks olla. See on ikkagi, sa ikka mõtleb pärast selle peale ju ja veel õhtul, eks ole. Ikka jah, et kui on kahtlus, kas see nüüd on see seaduse, üldiselt meil on ikkagi inimese osas, kes pöördub arstile, ikkagi väga suur seaduslik kaitse selle osas, mis ta räägib. Et kui see politseile teatamise asi tuleb üldse mõttesse, siis kui see, mis ta räägib, siis ohustab kedagi otseselt ja lähiajal ikkagi. Ja väga selgelt, et kui keegi planeerib väga selgelt mõrva näiteks, on selline keerulisem koht. On sinu praktikas seda ette tulnud? Aga kolleegid omadest tead juhtumeid? Ma hetkel ei oska niimoodi peast välja tuua. Kuidas sa selle töö juures ise mõistuse juurde jääd ja terveks jääd? Võtad sa õhtuti melatoniini, 50 grammi konjakit? Ma võtan melatoniini siis, kui mul on vaja võõras kohas magama jääda. See on ka mingi selline kerge psühholoogiline häire, et võõras kohas on keeruline uinuda. Või sellel on mingisugune bioloogiline taust, selline meie kuskil Aafrika evast teadmine, et võõras koht, see on ikkagi igaks juhuks on natuke ohtlik. No see on ju selge, et kui inimesel on sellist ärevust ja pinget rohkem, siis on raske magama jääda, et kui peas on mõttes, et kuidas see järgmise päeva artikkel ikkagi valmis saada, siis on nagu mõtted jooksevad ja raske uinuda. Et uus koht siis on neid
ikka mõnevõrra rahutum. Võib-olla see ei ole päris selline, nagu oled harjunud, midagi segab natukene. Et siis ma tavaliselt võtan melatoniini ja mul juhtub seda mingi 3-4, võib-olla 5 korda kuus. Mitte sellisel määral, et keha saaks harjuda melatoniiniga. Kui alkoholi ma ei joo. See on teadlik otsus. Ja. Ma lihtsalt ei tunne vajadust. Et raha läheb, järgmisel päeval on kehvem olla. Sa oled ikka nagu inimkatse ära teinud? Iga olen proovinud selles mõttes. Et ma olen elu jooksul ikkagi proovinud alkoholi juua. Aga ta ei anna mulle nii palju juurde, et see plussid minu jaoks miinused ülekaaluksid. Kui ma nüüd olen õigesti aru saanud, siis vist alkoholiprobleemid, eriti noorte seas on mingis osas, või vähemalt mul on jäänud mulje, eks ole, lükanud ümber, kui sul on andmeid, aga mul on kuidagi jäänud mulje, et põhimõtteliselt juuakse nagu populatsiooni mõttes vähem, aga need, kes joovad, et need siis nagu joovad nagu rohkem. Et kuidagi nagu peab see, mis meil oli, lüpsikutäis absoluutselt alkoholi joop meil ju ka imik ära, eks ole, aasta jooksul. Ta vist kuulub sinna hulka. Ma ei kujuta ette, kuidas ta seda teeb, aga... Kuidas see keskmine, keegi peab selle keskmise nii-öelda keskmiseks ära jooma? Seal on jah see kõver, eks ole, et osad ei joo üldse, osad joovad aeg-ajalt ja siis on tõesti inimesed, kes siis nii-öelda joovad ka nende arvelt, siis kes ei joo. Noorte puhul on hästi palju ainete tarvitamist, mida rohkem aega edasi läheb, seda rohkem päevakorda jõuab. Aga on ka noori, kes on alkoholiga väga hädas, et varieerub. Vanemate kolleegide jutust, lihtsalt sul endal ei saa olla nii pikk praktika, eks ole, vanemate kolleegide jutust oled sa saanud selle koha pealt mingid suunised, et vanasti meil käisid siin, oli nagu teada, et see on nagu alkoprobleem, et nüüd on see ära taandunud, aga vaat nüüd on meil see aine ja too aine ja nüüd on turule veel siukene asi ka tulnud. Noorukitega on see õnn, et enamasti neil ei ole nii pikka alkoholi joomise, enamasti nii pikka alkoholi joomise staaži, et mingisugust hirmsat sõltuvushäiret välja kujundada. On noorukeid, kes on väga raskustes sellega, aga see ei ole tavapärane, et on nooruk, kellel on aastatepikkune siis joomise kogemus, mis siis juba nagu kvalifitseerub sõltuvuseks. Aga näha on, et alkohol on asendanud ainetega ja ikkagi suures osas, et võib-olla seda joomist on mõnevõrra vähem, aga aineid on rohkem. Räägime veel muutustest. Kuidas saab olla praegu nii palju inimesi, kes tunnevad, et nad on sündinud valesse kehasse? Kas varem sellest ei juletud rääkida? Varem leiti oma muredele mingi muu lahendus või tõepoolest seda ongi mingil määral palju ja sellest sööndatakse ka rääkida? Et valesse kehasse vahesse rolli, et see, mis soost inimese identiteedina inimene tahab ringi liikuda, elus ennast teostada, sõltub, üks asi on bioloogia, eks ole, aga hästi palju sõltub ka sellest, et missugune on siis ühiskonnas selles konkreetses riigis, kus ta elab, mehe roll, naise roll, missugused on ootused meeste ja naiste suhtlemisstiilidele, välimusele, eneseteostusele. Et see ei ole ainult bioloogia. Jah, meil on siin bioloogilises keskkonnas ka toimunud muutusi, igasugused saasteained ja kõik see. Mina arvan, et asi on rohkem selles, et see, kuidas meie ootused eneseteostusele on muutunud ja meie võimalused siis erinevaid rolle proovida selleks, mis meid kõige paremini aitaks siis ennast teostada, on muutunud. Ehk siis varem, meil olid mingisugused, suures osas maailmast olid mingisugused kindlad rollid, väga vähe valikuid oli ja kui inimene isegi tundis ennast mugavamalt mingis muus rollis või situatsioonis, ta pidi ikkagi väga palju vaeva nägema, et neid ootusi siis purustada ja kuhugi selles jõuda. Ja tänapäeval aktsepteeritakse palju rohkemaid asju ja inimesi, kes tõesti tunnevad ennast õnnelikumana ja mugavana, mingit muud moodi ennast väljendades teises rollis olles, neil on seda ka lihtsam teha. Neil on eeskujusid ka, näevad, et teised teevad seda. Samas on hästi palju rohkem segadust ja ootuste segastus, et milline see siis peaksid olema. Et raske on ka selles valikute ja alternatiivide rohkes siis valida, mis see siis mulle kõige paremini sobib. Ma arvan, et see sotsiaalsete rollide muutumine on andnud inimestele kohati segadust, aga kohati ka vabadust. Kui palju siin on, nagu sa ju ikkagi põhimõtteliselt ütlesid meie vestluse alguses ära, et ATH on natukene moediagnoos ja ta on natukene üle diagnoositud? Mitte päris. Ma ütlen, et on inimesi, kellel on tähelepanu hajumist, aga kelle põhiprobleemid ei ole sellest tähelepanu hajumise komplektist. Ja kindlasti on ka inimesi, kes on saanud selle diagnoosi kätte,
aga tegelikult nende probleemid ei ole tähelepanu hajumisest. Ma ei oska nüüd öelda, et kui palju teda on ülediagnoositud. Selge on see, et on ka inimesi, kellel oleks vaja diagnoosida ja ei ole diagnoositud. Et ma ei tea nüüd seda minu teada ei ole seda Eesti statistika, et palju meil on nagu ülediagnoosi. Aga ma olen nõus, et on inimesi, kellel võib-olla see diagnoos ei lahenda muresid. Ja ta on selle diagnoosi saanud sellepärast, et ta on ära õppinud õiged vastused nii-öelda pähe õppima või pähe õppinud. Ta on selle diagnoosi saanud sellepärast, et ta tajub tähelepanu puudust. Ta näeb, et inimesel, kellel on diagnoos, on tähelepanu puudust, ta vaatab seda nimekirja sümptomitest, ta näeb, et tal on need ja tal on ka raskused, aga alati tõesti ei pruugi tema konkreetsed raskused olla sellest tähelepanu puudusest. Enamus inimestest, kes nii-öelda otsivad diagnoosi, ei tee seda paha pärast, vaid teevad ikkagi selleks, et saada mingisugusele murele lahendust. Aga mõnikord tõesti nad saavad diagnoosi, aga ei saa murele lahendust, sest tegelikult põhjus ei olnud ATH. Ma tõin selle sõna moe praegu mängu meelega ja sellepärast, et mulle kohati tundub, et ka see nii-öelda soosegadus on natukene nagu selline moehaigus. Ma väga vabandan kõigi nende inimestest, kes selle tõve või selle identiteedikriisis, eks ole, tõsiselt kannatavad ja neid on ka kindlasti olemas. Aga kui nagu ühes 22-liikmelises klassis teatab järsku 3 või 4 inimest, et nad on sündinud valesse kehasse, siis see ei kõla statistiliselt usutavalt ja ma tean, et Soomes on see päris suur probleem, et enamasti nendel inimestel terve rida psühholoogilisi või psühhiaatrilisi probleeme ja nad on saanud kuskilt julgustuse, et su probleemid lahenevad, kui sa muudad identiteeti. Ja sõltub siis, kui palju nad seda identiteeti muudavad, aga võib juhtuda ka nii, et sa lased vabandust endal rinnad või peenise küljest ära lõigata. Ja siis sa avastad, et tegelikult see ei paranda su neid psühhiaatrilisi ja psühholoogilisi probleeme. Ühesõnaga, rinnad ära lõikad, siis su pea ei saa terveks. Jah, see on hästi keeruline, sest nagu sa kirjeldasid, on inimesi, kes tõesti, kui nad elavad selles rollis, mis nad siis arvasid, et neile sobib, nad näevad, et neil on nagu palju kergem toime tulla ja ennast teostada ja õnnelikum olla. Ja samas on ka inimesi, kes mingi hetk avastavad, et neile mitte ei sobinud see teine sugu, vaid neile ei meeldinud lihtsalt need rollid, millesse neid suruti seoses selle ühe sooga. Et meie psühhiaatrite eesmärk on siis aru saada, et mis osa sellest, kes ta praegu on, tema kehast, tema rollidest, tema toimetulekust, mis talle ei meeldi, mis põhjusel talle ei meeldi, kuidas ja kas see on seotud nagu tema näiteks mingite muude probleemidega, ärevuse, depressiooniga, mis tuli enne, mis on mida mõjutanud ja leida siis see lahendus, et inimene oleks siis lõpuks õnnelik. Et me näeme näiteks inimesi, kes tõesti pärast seda, kui nad on saanud oma selle leidnud sobiva sotsiaalse rolli, see ei tähenda ainult siis nagu genitaalide operatsiooni. See on kõige viimane, eks ole, see pikas aastastikust. Et tihtipeale see on näiteks teise soo nime ja siis riietustiili ja käitumise ja nii-öelda sotsiaalse rolli omandanud. Me näeme inimesi, kes kui seda teevad, siis neile näiteks sellest piisab, kui neid aktsepteeritakse mehena, ei vaja mõnikord isegi mingisuguseid lisaravimeid, eks ole. Mõnikord saavad siis nagu hormoonpreparaate ja näiteks varasemad siis olnud siis suitsidaalsus ja meeleolulangus paranevad ja inimene tõesti saab paremini hakkama. Mõnikord tõesti inimene elab selles rollis ja avastab, et see tegelikult talle ei sobi. Et see on tõesti väga-väga keeruline teema. Aga seda on viimasel ajal väga palju, eks ole, sellest räägitakse palju ja veel kord mulle kohati jääb mulje, et inimesed on selles osas ka nagu kuidagi kergemini mõjutatavad, et see diagnoos on olemas, et seda nagu diagnoositakse esiteks endal nagu üle, saadakse võib-olla mingilt grupilt julgustust, et näed, meie tegime nii, läks palju paremaks ja siis, kui inimene siis selle nii-öelda ikkagi järgi teeb, siis mingi hetk, eks ole, on tore ja põnev, eks ole, ma töötan endaga ja uued asjad ja nii edasi kõik, aga mingi hetk ikkagi avastad, et see su päris muresid ei lahendanud. Jah, ma arvan, et hästi oluline on see, et inimesel on, ta saab mingisugust tuge, et kuidas iganes ta parasjagu ennast tunneb, et ta saab siis seda rolli proovida ja vaatab siis, kas see sobib talle või ei sobi, eks ole. Et loomulikult ma ei arva, et kedagi peaks millekski survestama või sundima või peaks keegi kellegi eeskujul midagi teema.
samas, kui inimesel on mingit sorti identiteet, millest ta tunneb, et ta tahab proovida elamist, et kas see on siis tema jaoks või mitte, et hästi palju aitab kaasa sellele, et ta siis saaks aru, kas see on talle või mitte, et ta ei teeks siis ennatlikult midagi või midagi, mis ta pärast kahetseb, et ta tõesti prooviks seda rolli ja sellega seoses siis tema ümbritsevad aktsepteeriksid teda selles rollis. Et kui siis see tõesti suurendab tõenäosust, et inimene et see ei ole mingisugune ajutine küsimus, millega ta siis teeks midagi pöördumatut, vaid ta saabki iseendas leida selguse, et meie ülesanne on võib-olla jätta kõrvale see, mida üks või teine grupp, mida vanemad või sõbrad või TikTok või keegi tahab inimestest ja üritada aru saada, et mis on siis see, mis selle inimese paneb tundma, et ta tahab niimoodi elada ja see on tõesti keeruline. Kuidas teha vahet TikTokis nähtud, eks ole, omal nahal järele proovida ja kuidas eristada sellest, eks ole, siis tõepoolest sellist looduse anomaaliat? Jah, üks hea viis on tõesti see, et kui inimesel see mõte tekib ja püsib, et siis tõesti proovida ilma alguses igasuguse hormoonide või kirurgiata elada selles rollis, kus ta mõtles, et talle sobib ja vaadata siis tõesti, et kas see on siis tema jaoks või mitte. Et lihtsam viis teada saada. Sinna juurde kuulub ka see, et näiteks tõesti, kui ta soovib, et teda siis teise nimega kutsutaks või vanemad aktsepteeriksid teda sellisena, et ta saabki siis vaadata selle kogemuse kätte, kas ta siis sobib sellesse rolli või mitte. Et see on palju parem variant, kui teha mingisuguseid ennatlikke otsuseid. Ja pöördumatuid just näiteks pöördumatuid. Ja kui tõesti näha on, et tal on selles rollis palju parem elada tükk aega, pikka aega, et ta tunneb ennast õnnelikumana, et mingit sorti näiteks mõnikord tõesti valest soost või vales rollis, sobimatus rollis elamine võib tekitada ka kaasuvalt ärevust, depressiooni, kõike seda. Kui näha on, et need vähenevad, et ta tunneb, et ta saab paremini toime, see on viide sellele, et siis on suurem tõenäosus, et see roll sobib talle. Minu lähisugulaste hulgas on 5-6 loomaarsti ja ma olen aru saanud, et loomaarst on keeruline olla sellepärast, et loom ei ütle sulle, kus tal valutab. Aga lihtsam on olla selle tõttu, et loom ei tule sinu juurde välja guugeldatud diagnoosiga ja raviskeemiga, eks ole, mida ta hakkab siis arstilt nõudma. Kui palju sina näed oma patsientide hulgas, et nad tulevad nüüd doktor Google'iga on pikalt arutletud, võib-olla on ka AI kaasatud, eks ole, ja on väga täpselt teada, mis viga on ja kuidas seda nüüd siis peab hakkama ravima? Mind see, et inimene on diagnoose guugeldanud ja sümptomite kuhu uurinud, üldiselt see mind ei häiri. See tähendab, et inimene tunneb enda tervise vastu huvi, on nagu võtnud aktiivse rolli enda nagu analüüsimises, enda tervisega tegelemises. Mind häirib see sellisel juhul, kui inimene on jõudnud või mitte häirib, aga võib-olla mõnikord teeb töö keeruliseks siis, kui inimene on jõudnud ainult ühe kindla hüpoteesini, mis diagnoos tal on ja siis on nagu keeruline saada seda infot, et mis veel ja kas mingit muud võib ka, et kui inimene tuleb põhjendama ainult ühte diagnoosi, aga ei ole valmis arutama, et kas teoreetiliselt seal võib olla ka mingeid alternatiive, et see võib teha elu keeruliseks arstil. Ja on solvunud, eks ole, et arst ei kinnita seda diagnoosi, hakkab midagi muud otsima. Eks see on inimlik, et see teeb mulle elu keeruliseks, samas elu ei peagi lihtne olema. Elu ei peagi lihtne olema, siit me saame pealkirja. Et selge on see, et me inimesena tahame probleemide lahendust ja kui inimene on hädas, ta näeb täpselt, et internetis keegi kirjeldab täpselt samu probleeme, mis tal ja mingit lahendust, mis on hästi toimunud, siis muidugi tahaks seda lahendust, et täiesti inimlikult mõistetav, teeb minu elu võib-olla natuke keerulisemaks, aga mis seal ikka? Et ega ma ju ka tahan inimesele toimivat lahendust ja mõnikord ta on õige asja välja guugeldanud, Aga on see sinu praktika jooksul sagenenud? See, et tullakse valmis diagnoosiga? Üsna sage on, jah. Aga inimesed üldjuhul ei ole nagu, nad on valmis arutama ka igasuguseid muid põhjuseid ja igasuguseid kaasuvaid asju ja arutlema ka alternatiive. Et need ei ole üldjuhul ainult ühes mõttes kinni. Räägime
pettustest, praegu on, eks ole, hästi palju meil räägitakse erinevatest sellistest internetipettustest, erinevad inimesed annavad oma PIN-koode ja värke ja nii edasi. Aga siis eraldi kategooria on veel siis sellised armukelmused, siin on see kelmus on küll natukene kehv sõna, see justkui pehmendab ikkagi kuritegu, kus siis inimene mingisuguse ähvarduse toel tõstetakse ikkagi suurest hunnikust rahast välja. Kus see tuleb? No see üks näide aastate tagune, eks ole, kus härrasmees, vabandust, jah, nii ta tuleb, eks ole, jah, kus siis üks tüüp, kasutame siis sellist sõna, lähenes anonüümselt mingites internetikeskkondades naisterahvastele, ilmselt sai väga hästi jutu peale, puistas komplimente, mingil hetkel olid need naised valmis saatma endast ikka väga intiimseid pilte ja kui nad olid need pildid kätte saanud, siis ütles, et aha, nüüd on niisugune kehv lugu, et noh, kui sa tahab, et su perele või töökohale saadan, eks ole, need pildid, et siis maksa raha. Ja kõige kurioossem oli see, et see mees kasutas vestlustes nime loll nipitiri, et noh, need naised ei teadnud ta identiteeti. Miks inimesed lähevad sellistesse riskikäitumistesse? Loomulikult kurjategija, eks ole, on alati kuriteos süüdi. Jah, nõus. Aga me ju lukustame auto, eks ole, kui me ta poe parklasse jätame, me keerame korteri ukse lukku, me tegeleme ju ka mingi ennetusega. Et miks mingitel hetkedel sellistes kohtades nagu see hirm kaob, et kas see tuleb seiklushuvist või tõepoolest, eks ole, see tuleb mingist tohutust üksildusest, nüüd lõpuks pööras mulle keegi tähelepanu? See on inimlik soov kontakti ja läheduse järgi. Et seal ei ole isegi midagi patoloogilist. Et nad tihtipeale, kui nad otsivad, siis sageli siis näiteks naisterahvaid, kellega siis juttu alustada. Nad vaatavadki naisterahvaid, kellel võib-olla tunnevad ennast mõningal määral üksikuna, eks ole. Naisi on raske öelda, kui palju siin bioloogiat, kui palju sotsialiseerimist, aga naised tihtipeale kipuvad mingil põhjusel olema sellised nagu empaatilised, hoolivad, hoolitsevad või vähemalt neilt oodatakse seda. See on nagu selline sobiv roll. Ja kui saab siis sellist ootust või soovi täita inimese puhul, kes siis kontakteerub, siis on ka nagu pakub mõnele inimesele sellist teatud vajaduste soovide siis täitmist või siis eneseteostust. Ja seal on see asi, millega süžee, millega nad lähenevad, on tihtipeale see, et ma olen rikas mees, aga mul ei ole ajutiselt ligipääsu enda rahale, et tule korraks aita mind, eks ole. Ja naine, keda on siis kasvatatud hoolivaks, armsaks, sotsialiseeruvaks, naine, kes siis on tükki aega tundnud ennast üksikuna ja nüüd lõpuks on saanud armastust, hoolivust, siis muidugi tahab aidata seda meest. Et seal ainult puhas inimlik läheduse ja hoolivuse vajadus ja selline headuse ärakasutamine. Ja naised on kuidagi selles skeemis kergemad ohvrid? Neid on rohkem statistiliselt. Mehed võib-olla ei julge rääkida? See mudel on ka selline, et olen rikas mees ajutiselt, mul ei ole ligipääsu enda rahale, palun aita mind korraks. Et see ei sobi nagu meie ühiskondlike ootuste normidega kokku tuleb. Olen rikas naine, korraks ei ole ligipääsu enda rahale, palun aita korraks. See nagu ei tundu nii realistlik ka või kuidagi ei sobi kokku sellega, mida inimesed nagu tahaks uskuda väga. Et on üks teooria. Aga teine tõesti sellist hooletööd, empaatiat, hoolitsemist naiste puhul oodatakse rohkem, sest nad ka tihtipeale pakuvad ja selline enda ajutise toetuse pakkumine sobib ka sellesse skeemi hästi. Kas naiste ja meeste vahel on võimalik teha ka või tõmmata ka mingisugune selline joon, et kas ühtedele lähevad nagu rohkem peale selline libateadus ja sellised alternatiivmeditsiin, et panen endale, loen horoskoopi, mulle horoskoopid jubedalt meeldivad. Okay. Et loen horoskoopi ja sätingi oma päeva selle järgi ja nüüd on kaduneljapäev, nüüd ma pean panema akna peale kristallid laadima, et siis on nad kahe ööga on nad laetud ja siis nende kristallidega saab teha imevärke. Kas kõik selline kerge voodoo läheb nagu ühele soole pisut rohkem peale kui teisele või see on puhas ettekujutus? Alternatiivmeditsiin läheb peale inimestele, kes on ammendanud tavaliselt muud variandid, kes on meeleheitel või otsivad mingisugust varianti või tuge, mida nad kuskilt ei ole saanud. Ma kohe segan siia vahele, see oli minu viga, et ma sinna selle alternatiivmeditsiini sõna üleüldse ütlesin, aga ma kohe nagu üritan ennast päästa sellega, et Pahur Kersna, tema haiguse raamat
oli selles mõttes kohutavalt tänuväärne. Et vähemalt mina lugesin sealt välja selle sõnumi, et kui teid aitab täiskuu ööl, eks ole, alasti ümber lõkke tantsimine või kui teid aitab vannitoas feng shui järgi oma kopsikute seadistamine, jumala pärast, tehke seda, aga hommikul olgu rohud võetud. Ühesõnaga, jamaks läheb sel hetkel, kui tuleb mingi sensitiiv või kanaldaja või ma ei tea, jumalappi, kes need kõik on. Oma lehes on või oma väljaandes on terve eraldi saatesari, eks ole, kus käivad sellised inimesed, kes tegelevad natuke imelike praktikatega, vähemalt minu jaoks mõistetamatutega. Et kui keegi nagu nii-öelda imearst ütleb, et ära arsti kuula, et siis läheb jamaks. See võib teha kahju inimesele lihtsalt. Aga ühesõnaga, kas keskmiselt mehed või naised on rohkem vastuvõtlikud sellisele? Ma ei tea peast seda statistikat, aga kui ma valvesse lähen, ma igaks juks vaatan ka, et kas täiskuu on või ei ole. See töötab või töötab? Ma ei tea. Ma lugesin ühte ERR-i artiklit, kus keegi leidis, et vist on jah rohkem jamasid täiskuu ööl, aga samas see põhjus pidi olema see, et inimesed arvavad, et siis on rohkem jamasid. Kui sa ootad, et läheb jamasti, siis ta võibki minna, eks ole? Jah. Muidega võin, mitte et see nüüd üllatusena sulle tuleb, aga ka ajalehes aeg-ajalt vaadatakse, et nii, kui nüüd ikka juba on helistanud Vaarao ema ja 2 minutit hiljem on kirjutanud inimene, kellel on patent Nokia telefoni ja UFO peale, siis ei pea väga kaugelt seda kalendrit vaatama, millal see... Siis võib juba teada. Kas see nüüd on alati nii või ei ole, ei tea? Tuttav raamatukogu hoida ütles, et neil läheb ka täiesti kaoseks kätte. Kui täiskuu on, ma ei tea küll, mis raamat... Laenutajad lähevad hulluks. Ma ei tea küll, mis neil saab toimuda saab, aga ei tea. Zombi laenutajate rünnak, sellest saab toreda uudisfilmi. See võib olla küll nii, jah. Ühesõnaga, vastuvõtlikkus sellisele kergele uhuule ei käi sugupidi. Ma ei oska peast öelda. Võib-olla on rohkem, aga ma ei vaadanud seda statistikat järgi. Me oleme hullul ajal. Nagu õudusfilmis ikka, et uudiseid lugeda ei julge, aga lugemata jätta ka ei julge. See on veel õudsem. Ja sa võid endale mõelda, et ükskõik, mis sealt nüüd tuleb, ma tegelikult enne sellest ei süüvi, kui sealt on mingisugune allkirjastatud otsus ära tulnud, aga sa ikka loed, sa ei pääse sellest, eks ole, sa ei pääse sellest, sa muretsed enda pärast, sa muretsed teiste pärast, oma lähedaste pärast. Kuidas selles maailmas mõistuse juurde jääda? No seal on jah mingisugused baasasjad, et esiteks kõikide asjadega on lihtsam toime tulla, kui ise oled piisavalt söönud, ise oled piisavalt maganud. Et see käib nagu absoluutselt igasuguse ärevuse, depressiooni, tööasjade kohta, kui ikkagi 4 tundi öösel on und, siis on kõigega halb hakkama saada. Uni on kõige parem ravim? Uni on kohati parem kui antidepressandid ja absoluutne baasasi, mis peab korda saama või võiks korda saada enne kui üldse mõelda rohtude peale. Siit me saame teise pealkirja. Nii. Mõnikord on neid koos vaja või mõnikord on raske und korda saada ilma rohtudeta, aga see on hästi oluline. Ja et see keha seisund oleks üldse selline, et mingite asjadega toime tulla, sest ärevus, hirm on ju meil ellujäämise reaktsioon. Ja kui meil on kehv olla, siis meie keha ongi ärevam, sest ta peab rohkem vaeva nägema, et mingi oht ei tuleks, sest me ei jaksa toime tulla sellega, kui me väsinud oleme. Nii, aga ikkagi, ühesõnaga, söön kõhu täis, magan korralikult. Nii, teine asi on see, et piirata uudiste lugemist, ongi panna mingisugused füüsilised piirangud peale, et tõesti näiteks iga teisipäev kella 4-5 teen selle õuduste kanali lahti ja siis loen. Mitte niimoodi, et teen telefoni lahti, Instagramist, TikTokist jooksevad koledad uudised, teen arvuti lahti, siis koledad uudised on esikülg. Kui mul on 3 minutit vaba aega töö vahel, siis vaatan koledaid uudiseid, et lihtsalt seda mahtu piirata ka, teine asi. Ühesõnaga on võimalik ennast siis eemale lülitada või välja lülitada. Ja kolmas asi on tõesti mõtete juhtimise õppimine. Ehk siis inimesed arvavad, et muretsemist ei saa kontrollida, et kui see mure tuleb, siis see tuleb ja siis muretsem tegelikult nii ei ole. Tegelikult see on harjutamise küsimus, pingutuse ja harjutamise küsimus. Jälle pingutama peab? Jälle peab pingutama, jah. Kehv ikka, et elu on ikka üks pingutuste jäda. 4. pealkiri. Jah, et seda annab harjutada päriselt ka. Näiteks võtadki päevas alguses pool tundi, tund aega, kus on keelatud muretsemine, täiesti keelatud muretsemine. Kui tuleb mingi mure selle aja jooksul pähe, paned paberile eemale. Kui see aeg läbi, siis võtad muretsemise ette. Alustada muretsemise vabast ajast, kui jõuad siis edasi, siis on näiteks päeva muretsemistund, et päeva jooksul paned kõik mured kirja ja kui tuleb tund, siis istud maha ja siis
Muretsed nii, et turi aurab? Täpselt. Mul on natukene keeruline uskuda, et see päriselt töötab. See päriselt toimib. Oled enda peal katsetanud? Jaa. Minul toimib see mõtete juhtimine. Ehk siis, kui mingi asi kipub kogu aeg mõtetesse, siis ükskord haaran kinni, ütlen, et sellel ei ole mõtet sellel praegu, ma lähen teen mingit muud asja. Teist korda haaran kinni, sellel ei ole mõtet, ma teen mingit muud asja praegu. Tegelen siis, kui see tuleb. 3. kord tuleb, siis on juba natuke lihtsam nagu. Et see mõtete juhtimine, harjutamine toimib. Et kui ise nii lihtsalt ei tööta, siis võib-olla tasub rääkida psühholoogiga, et arutada, et miks ei toimi ja mis veel saab teha ja sellist asju. Et see on üks asi. Kuidas ennast veenda, et me tegelikult elame vähemalt olmetasandil ju ikkagi päris okeilt. Ja kui me vaatame, et soomlased on aastaid ja aastaid maailma kõige õnnelikum rahvas, ma küll ei tea, mis metoodika järgi see päris täpselt on kokku pandud, aga niimoodi vähemalt väidetakse mingi edetabeli järgi, siis meil ei ole vähimatki põhjust olla vähem õnnetu, vähem õnnelik. Mulle tundub, et toimivad 2 asja. Üks asi on leida midagi, kus inimene tunneb, et temast on kasu ja ta on nagu midagi panustanud, kellelgi midagi paremaks teinud. Ja teine aspekt on leida inimesed, kellest ise hoolida ja kes temast hoolivad. Ja see on juba nagu väga suur samm hea vaimse tervise poole. Et meie ajule ei piisa sellest, et toit on laual ja külmkapp on majas. Me ikka mõtleme ennast natukene haigeks. Meil on mingid asjad puudu mõnikord, mis lubaksid meil tervena mõelda. Kui nüüd kõik inimesed hakkavad neid praktikaid kasutama, siis te jääte ju töötuks. No mõtle, kui tore see oleks. Siis ma spetsialiseerun mingile muule eriala ümber, lähen näiteks kuhugi sisehaiguste residentuuri või et